Pini tarik 16, niphai 16 arni lasi nelitum dak Sarthe Tokbi Bate Inghan Phule arong along nanglitum media abitung atum aphan nangkachopha alamthe ke lapu helo yo. Mane non pini penap nelitum phone along mate mobile along ketheklong, ladak Sarthe Tokbi ahavar along Sainik School nangkebiji pu labangso alam nelitum chetheklong amatsi nelitum kangbura hui pen lapen rat hui pen nelitum ning kepung ning kedar dokok. Athema kopima pulo tangte dak nelitum Inghan Phule mate Sarthe Tokbi arong ke nelitum keduk det arat lapen nelitum kaipho angkur lapen lason langdung kachojor, hen-up kachojor, ason ason dumkek, henru lahai kachojor pensi nelitum non pu anta nelitum isu isu pen nelitum chepereng bom. Lasi ahoklo, labangso arong ke pini penap det le nelitum keseng kali, neli tame non ladak nangkedo tame ha neli punu atum ke pini an ube kethom phli tanglo ladak nangkedo. Lasi neli abangke lapulo, damthap damphru ne riso angko, neli po neli pem along dodun thekthe tame non abangke jo alanglitum keduk kethak la-an alon kipi pen jok nelitum kachotiki kachonghoi kube bithi hen phurui pensi nelitum dobomlo. Lasi pini arni Sainik School nangkebiji pu abangke jati jen nelitum arong, dak Sarthe Tokbi arong, Inghan Phule arong, nelitum kedo-an arat abangke nelitum jati jen nelitum chedondun thekthe. Jongsi labangso Sainik School kebiji pu akethe keding atum nangtum kang along prek prek ta do, nangtum kebidamji athai nangtum longthek pulote bidam tame, setame dak Sarthe Tokbi Inghan Phule arong ke nelitum chedon masi chedondun thekthe, lapen nelitum kroi masi kroikre. Labangso alam abangke lapen labangso Sainik School abangke nelitum arong pen pahelo nangji, lapen nelitum adung pen terek nangji. Nelitum chedon masi chedondun thekthe, nelitum rat hui pen ta lapen nelitum kroi thekthe. Lasi nangtum media abitung atum aphan ta choningrilo, pini rat det atum aphan kapachethangji aphan labangso media pen ajok rat det atum kachini pen labangso Sainik School nelitum adung pen katerekji aphan nangtum aphan choningrilo. Nanglitum pachethangnon, nelitum ke jati jen nelitum chedondun thekthe lapen kroi masi kroi un-e, lapu-an avelo. Labangso alam alun kapeleji alamthe abangke, aphrangsi abangke nelitum ladak Sarthe Tokbi Inghan Phule alongri angbong nelitum asorkar mate nelitum angbong akethe keding atum labangso a Sainik pu mingte, Sainik School nangkebiji pu alamthe aphuthaksi nelitum pherangke atum aphan chopha nangkoklo. Athema labangso a Sainik School nelitum ening kedokde pu ta kali, sitame nelitum ning kehanghe pu ta kali, sitame lahai ke to alanglitum akam apor alanglitum akam lake pachiklem nang mesen akam. Sitame nelitum ladak, nelitum Inghan Phule alongri si nangkebiji pu alamthe abangke nelitum ladak Inghan Phule alongri ke hidi longle ave, lapen ke inglong si kachotiki arat angse anglong le kethe u ta kali. Dak pen matha eta nelitum adang kethe ta ave, badu ta chini. Mojadar atum punon, pen ke pirthe la kethe keding atum punon, ladak Inghan Phule asor aphan ke alongle asavet puke chini pen longle phelang ave puke chini dak. Lapusi kachini aphuthaksi non nelitum ta lahai press meet ketha kepha nang alamthe abangke lapu helo. Nelitum aphan kanghon pen kangjinso pen labangso alongle phelang ne kerai pi aphan ta nanglitum kethe keding atum aphan ta choningri, lapen ke nelitum ta jati jen labangso school aphan ke ning kedokde alam vangve, lapen ke ning kehanghe alam vangve, ha kedo adim papon nang, sitame ladak alongri abangke nelitum keduk kelak ahavar, kilu kelom ahavar abangke, labangso alam abangke, labangso a school alam pu abangke nelitum ke jati jen pek thekthe pen chak thekthe pu alamsi neli ahin pen ke alam lapu-ansi neli kangton iklo. Aputhak Inghan Phule alongle aputhak nelitum ha 1957 pen ansi kedotang alongle lo pen nelitum ke ladak akha alongsi kedo lo pen nelitum Chinese school pu abangke nelitum pek thekthelo. Dak nelitum angbong ke pek thekthelo, nangbi longle lo. Jongsi nangbidet bor-idet le pute nelitum sodak pen chedanji lake. Nelitum chesong tonte. Lasi nanglitum kethe keding atum ta nelitum aphan lang ne rapdun ho nangji. Lahelo neli lamthe la-an thansi pidit koklo, nelitum thekthelo. Bi thekthe chak thekthe Chinese school ke.